y ya nos llegaron a Panamá a construir un canal. El calipso lo hicieron muy popular durante sus fiestas o en carnaval. Aquí sus hijos nacieron y muchos se quedaron panameños de nacimiento, igual que el calipso. Y ahora les digo, señores, hay compositores, compositores, cantantes, los más sobresalientes son Lord Kitty y Contiki, Sir Jablonski, Black Majesty, Tugon Smokey, el gran Lord Cobra y su humilde servidor Lord Panamá. Y ahora a esta altura, el calipso forma parte de nuestra cultura. Y por eso, ¡viva Panamá! Y ahora, ¡viva Panamá! They had these, my grandfather, he had what we call a banjo, and a ukulele. And these guys brought that here, you know. And then, as you know, the children, we came up, and, we came up in that environment, because it seems like when they used to be on the time off or what, they just sit down and, you know, a guy would sit down with a guitar and he sing and he sing and maybe sing about his hometown, maybe remember his hometown, and mostly when carnival time, it's calypso. Mm. We had a lot of calypso, it was priority, because I come up in that. So, that's it. Sunday morning, Marawata pork to cook a chicken. A bright Sunday morning, Marawata pork to cook a chicken. The people them say that she have bad habit to walking around in the market. People them say that she have bad habit to walking around in the market. She don't have no shame when they catch her, she was dealing Chinese man food. She don't have no shame when they catch her, she was dealing Chinese man food. Well, we have Lord Cobra, we have Lord Panama, we have a guy they call Kitty, he's in the United States now. Those were very good calypso singers, and I was just beginning at that moment. So I gained my little experience with them because we get in the yard and trace each other. We have what we call rhyming against each other. So that's where Wimba was created. See how we dancing round the grave. Well, the zombie round the grave. See how we dancing round the grave. Zombie from our part of the island. Some of them are great Calypsonians. But it's the annual carnival. Gathering back and all and they sing it back to back, belly to belly, I don't give a damn, I don't get already. Back to back, belly to belly, and I don't be jamboree. You hear the chorus, back to back, belly to belly, I don't give a damn, I don't get already. Back to back, belly to belly, and I don't be jamboree. Get ready, everybody, get ready. Get ready for the Pakistan. Get ready, everybody. My right name is Gilbert Butcher. Well, that was in the calypso world. We, in Cologne, 1951, we get together in the backyard and start this calypso rhyming, you know, for carnival. We got to show some dark men that what the way father told us before, the glorious morning of all those people, yeah, yeah. Life's all over. I want that thing is like a long other ring queen. Our feet are saying, go chop right. We got to dance and march. Got this thing is compressed up and see you. Yeah, yeah. Life's all over. Life's all over. Life's all over. I live in the river.
Banza because Wagango, Nakawa, this is sorpresa Banza girl. Yay! We like Soloma, we like Soloma, we like Soloma. Bueno, forma parte de los, ¿sabes? Los integrantes de los músicos son este Rey, Güera, Joe. Tenemos a este tremendo babaila este, que no podía contestarle la pregunta delante, yo no sé cuál es la pena. Ese es el tremendo Dimble. Tenemos a Joe. Es que nosotros siempre nos gustamos el calipso pequeño. Siempre andamos por ahí por casa, a la serenata y así las cuestiones. Y ahí donde yo escuché esa canción y me gustó realmente. Solo soy chacha que llego a tener un para vivir y llegar a mi destino. Y tú para ser apeo conmigo, mi casa le sigue chacha. Yo voy a ser el enemigo, que él se lo traga de ser un amigo. Que se lo traga de ser un amigo. Solo soy chacha que llegó a este mundo para vivir y llegar a mi destino. ¿Dónde viene esta música que ustedes le bueno, este, tanto? Este calipso viene de un gran vocalista bocatoreño que se llama Lord Cobra. Yo estuve en Bocas del Toro hasta que yo tenía 10 o 11 años. Bueno, yo tengo 40 años cantando calipso. ¿Cuántas composiciones hay? Tengo 5 LP y como 47, 48 chiquitos discos de 45 de que yo recuerdo. Yo hasta tengo discos en 78. Ese tiempo yo grababa con Arrón Abogamen del Dragón de Oro en Colón. Bueno, yo gusta como los panafros me toca Cristi. Yo gusta como Armando Machor y los bichos me toca Combination. Esas son las realidades, me disculpe, pero yo nací el 17 de octubre y yo soy realista. Yo creo en la verdad, si yo no puedo hacer una canción que es la realidad, yo no lo hago. Como Baptizam, yo fui a un bautizo que fue Jueves Santo, ese es Holy Thursday. Y lo que yo veo, esa gente que se fueron a la selva, esa gente de Chompi Chompi, yo digo, yo puedo hacer una melodía de eso. Así que... El mundo nada ofrece salvación. Y es única
Get ready, everybody, get ready. Get ready for the baptism. Get ready, everybody, get ready. Get ready for the baptism. Me and the melody band, Lord, we went to a baptism. They ducked me first in the water. I turned me roll and shout hallelujah. Lord, I turn and shout the band. One and all come and join me in the song. And we shouted Jordan River. Jordan River. ¿De dónde tú sacaste tu nombre artístico, Lord? Bueno, es una mujer que yo tenía que se llama Winnie Bell. Ella sí dice que yo soy un cobra. Bueno, yo no explico el resto, ¿no? ¿Por qué tienes ahí? Bueno, tú sabes, nosotros los negros estamos a tiempo cuando estaba entregando. No puedo explicar eso en el video. Granada, Manola, cantada en coplas preciosas. No tengo otra cosa que darte que un ramo de rosas, de rosas de suave fragancia que le dieran marco a la Virgen Morena. I born in Calypso. I born singing. All my life I've been singing until now. I born the day that Valentino died, 1926. That's where I get that nickname, that Sir Valentino there called me that. Well, right now I'm supposed to be the champ. I am the champ. I won the last contest that they had. I won first prize, so that make me champ. Negro, wherever you may go, I want you to know we are all true born of Rome. Down in history, through race equality, Martin Luther, a man of peace, had to die so violently. Through the dream he had all the Klansmen, all them going mad. That's why they shot him down. Now he lying in Arlington ground. Negro. Naciste y creciste en Guachapari. No. Yo nací en la zona del canal. ¿No? ¿En qué parte de la zona? En Camp Gillard en ese tiempo, en 1926. Y en el 45 fuimos a Colón. Y me echaron en el círculo que tienen ahí, que hacen para los carnavales. Y yo canté. Los amigos míos les gustaron. Y en el 46 nosotros hicimos nuestro en la ciudad de Panamá. I still love Ferran. I still love. You want it in Spanish or in English? In Spanish, it's somewhat better. Y Silda unice Ferrón. Un día estaba en el bambulín y Cobra, la Cobra estaba cantando. Y él me oyó cantando y me dice, ok, le dije, Trixie, come and join here. Y desde ahí yo comencé a cantar. Porque mi cuñado y él me escribía los calipso. Y yo le estudiaba, ¿no? Porque yo no can't rhyme and all them things. I used to have to study my lyrics and sing. Christmas song, we used to make Christmas song and we used to go all about and sing. Man, you must be born again. Como tú
aceptaban que una mujer cantara? A mí no me importa con la gente, yo vivo mi vida. Yo hago lo que me dé mi gana. Mientras mi marido no dice nada, se va. Lo demás, a mí no importa con nadie. Mi mamá y todo estaba en mi cana. Cumberbatch es mi married name. ¿Tú estabas casado con? Con Cumberbatch. ¿El boxeador? Ajá. ¿Cuándo te casaste con él? En 1961. ¿Este es tu día cantado? Sí. Sí, yo vivía bien con mi esposo. Nos vivimos en una fighter. Imos de fighter. I was a lover. We was a lover. We were in a fighter. Bueno, el calipso para mí es parte de la vida mía. Es una soltura para mí, es parte de nuestra cultura, de la raza negra, es algo de nuestra raíz. Chamaquito ven, oye chombito ven, que yo quiero saber dónde tú te encuentras tanto rato. Eres muy embustero y más vivo que un gato, pero a mí tú no me podrás engañar. Mucha gente no lo dice, pero el único calypsonian en Panamá que ha desplazado al Mighty Sparrow, que casualmente yo soy fanático hasta el final. Para mí, no digan lo que digan, pero para mí este es el campeón. Pero no es panameño, estoy hablando de calypsonian panameño. Panameño, ok, panameño, para mi concepto, bueno, pero yo lo mencioné a él. Porque ese tipo venía a Panamá todo el tiempo como el rey, cuando él era el rey de calipso reconocido mundialmente. Y siempre los calipsoñan como, bueno, que hay, según tengo entendido, Cobra y otro fulano y fulano de así, que aquí del barrio, el tipo venía a cantar, pero que había competencia de canto, dime qué te digo. Y este tipo siempre le daba a lo más renombrado. Y una vez paro y yo. Aquí arriba, ¿cómo se llama? Istamburgo. Estramburgo. Bueno, ese club se llamaba ese tiempo de que Club Nacional. Una gente de que Sparo ganó, la otra gente de que Cobra, hasta que echaron una señora por el balcón, quebró su pie. Oye, pero qué vaina, público peleando contra público. El único man que le paró la velocidad, porque ellos siempre, muchas veces ellos buscaban la pelea, porque él está en los Estados Unidos. Ese grabó I Never See a Woman Drink So Much. Él grabó esta canción. I never see a woman drink so much rum. She was in a sea cooking and she fell in down. I never see a woman drink so much rum. She was in a sea cooking. Y entonces, ese hombre fue que le dio guante a Cobra, a Sparrow aquí en Panamá. Y cuando ya le dio guante a Sparrow, le hice para finales. Sparrow will never come back to Panama. Bueno, de muy temprana edad, yo me metí en el calipso por vía de disco, grabaciones que venían de Jamaica y de las Antillas Menores. Nosotros empezamos el calipso en sí, un grupo de amigos que tocábamos calipso para hobby, pues un pasatiempo. Y nosotros fuimos a una estación ya difunta, HOG, y sin saberlo, era un concurso. Nosotros fuimos nada más a hacer una presentación y nos encontramos que estábamos concursando con otros calypsonians. Y ganamos. Para mí, siempre consideré que el que hizo famoso calipso aquí en Panamá fue Lord Cobra. Y casualmente fue él uno de las personas que me inspiró, que yo iba a verlo cantar. Tanto como también a Lord Contiki, Lord Panama, Lord Kitty, yo iba a verlos a ellos cantar. Yo le di a mi hermano que yo podía hacer lo que hacían ellos. Él no me creía.
Y ahí fue donde yo compuse The Day That I Die, el día que yo muera. Mi primera grabación, mi primera composición, mejor dicho. I want to settle down, but I don't want no high road. Give me a darky that loud and sad. She never did love me, but she's always mine. Yes, I don't want them kind of thing. Jump in my ring. I want to hear you sing. Cause I want me darky in this thing. Nací en Panamá y me crié en Colón. Bueno, desde niño en Colón, yo vivía en Silver City y había un comparsa en calle Novena en Colón que se llamaba The Roxwell Boys, ¿no? Y ellos me oyeron cantando calipso como un niño por ahí y me agarró dos tipos grandes que eran vecinos que estaba en la comparsa esa de calle Novena y me llevaron, dice, te voy a llevar para que cante. Que para mí, de que comencé a cantar calipso, he ido bueno para mí, ¿no? Para mí, porque he trabajado en cabarets. ¿Cuál? Royalito, en el bebop, trabajé 5 años en el Royalito. Ahora, en el Salón Bahía iba gente distinguido, que era de Bombito Romero, que ya se murió en el Salón. Y ahí conseguí, la familia Maduro me vio una noche y me dieron, Moqui, ellos iban siempre porque era un salón muy distinguido. Me vieron una noche y me dijeron, Smokey, ¿tú quieres ir para Honolulu? Y digo, de una vez, llévame. Yo grabé muchos discos aquí en Panamá. Con otro cantante, con La Cobra, con Tiki, ¿eh? Porque el conjunto era mío. El conjunto de Aishan Band era mío. I would like to settle down, but I don't want no high brown. Give me a darky that black and shine, but she may be ugly, but she's always mine. One guy called me, and I used to work with a guy in the mechanical division when the war just started, in about 45 or 46, you know. And his name is Jablonski, and my name is Vincent Hill. So they used to call him Vincent and call me Jablonski. And from that time, the name stuck, and me, Jablonski. One old lady and her daughter got in a party. They smoking and drinking and also scoffing. The daughter got so drunk and start to pose. With a boo-boo in her mouth, and here she shout, "Oh, oh." I used to play tumba in the band. That's Congo, conga. And at that time, I used to write also, you know, write calypso, but I never used to sing it, you know. And a couple years after, when Papa and those guys was on there, you know, singing, I was still in the radio station playing conga with them on Sunday. Then I decided to sing. Cook me peas slightly burnt is the way. Como 500 canciones. Diversas canciones de todo tipo de canción. Harry Belafonte era uno de los músicos a quien yo mandé, los cantantes a quien yo mandé esta canción. Y después su director decidió en aquel tiempo que Ari no iba a seguir en piezas así directamente de calipso. Y así yo decidí a cantar esto así. Cook me peas slightly burnt is the way I enjoy my meal there. And then let me eat till I feel delighted. Get out of town, I'll get so excited. Fry me meat, boil me rice, just enough to be crisp and dandy. The way that Miguel down the Panama Canal used to feed me, to make me
She call it gong, kolam. I love it gong, kolam. You taste it gong, kolam. Want it gong, kolam. She give me hit gong, kolam. You want it gong, kolam. I love it gong, kolam. Hay otros cantantes que no son de la etnia antillana y que no son cantantes de calipso, que han incursionado en el género del calipso interpretándolo, como por ejemplo Pedro Altamiranda, que grabó una canción El Buhonero y que incursionó, se popularizó con un estilo más o menos basado en el calipso también, con una cierta inherencia del engranaje popular. Yo creo que el género del calipso y la cultura antillana en Panamá ha influido en todos nosotros, los panameños. En Panamá hay una mujer, agua de pipa sale a vender. Doquiera que ella suele pasar, siempre usted la oye gritar, agua de pipa, coco. Que yo no soy hombre de usted, porque a mí me tendría que seguir. Cuando digo abre, tuviera que abrir. Agua de pipa, eso nunca falla. Agüita de pipa, cara de tristeza. Usted ve el moreno que me mira a mí. Mira al pobre señor tan serio así. Caballero, yo te puedo ver. Tiene problema con la mujer. Agua de pipa, eso lo remedia. Allá hay salsa. Oiga, no lo crea. Si es que tú tratas de proceder y no puedes controlar a tu mujer, y si ella a ti te quiere controlar, esta es la manera que lo puede evitar. Agua de pipa, eso nunca falla. Agüita de pipa, qué cosa más rica. Yo fui el primero que me atreví a cantar el calipso completamente en el español. Hoy en día, después de que yo había ya cimentado ese patrono por ahí, usted ve que hoy en día la gente, pero parece mentira, esas cuestiones que hoy en día andan por ahí, inclusive el profe, el tipo este que es abogado y todo eso que anda, me deben dar gracias a mí porque yo fui el que le abrí los ojos a todo el mundo, darse cuenta que hey, el calipso se puede cantar en español, completamente en español. Hoy en día yo tengo calipso que no tengo el reverso en inglés, nada más lo canto en español, imagínese usted. Ante todos los días, amigo Bosco, practicaba mi calipso. George, ahora no lo puedo hacer, mucho problema que resolver. ¡Problema! Problema para llegar aquí, problema para contratarme a mí. Y ahora que yo termino de cantar, ojalá que no hay problema para cobrar. Problema, donde vaya, problema, me sigue tanto. Problema, donde vaya yo, no tengo ni tiempo para calibrar.
lo que me inspira a mí, me empuja y me hace improvisar así locamente, así como extraordinariamente, sin yo personalmente tener control de lo que estoy diciendo, es la música que me acompaña. El calipso que todos tocan en Panamá, el patrono en la forma de ejecución de las distintas agrupaciones, es un calipso que tiene un sonido completamente distinto a todos los demás. El calipso que nosotros tocamos tiende a sonar como salsa, como un poco jazz, como es una cosa, una mezcla, una cuestión que yo no sé, es una cosa, es un sonido muy original. Prospecto para la banda, eso fue una equivocación. Ahora la loca controla la situación. Si tú quieres dirigir, pues yo voy a corregir. Ahora muchachos, sígueme a mí. Así me gusta la música. Vámonos todos a bailar. Pásame el plátano con chicharrón. Vámonos todos a bailar el son. Bailar de aquí a Hong Kong. Vámonos todos a bailar el son. Pero qué tremendo vacilón. Vámonos todos a bailar el son. Panamá, que es un kick up de carnaval. Panamá, one Panamá, canal. Oh my lad, look how the man make the country hard. Ah, yeah, yeah, yeah. Panama in bad situation, so we don't have sanitation. It is plain to see, Panama not what it used to be. Cementerio, habían dos muertos conversando, uno era cantante de calipso, el otro cantaba bolero. Enseguida me puse invisible, me puse a cantar con aquella gente, salí cantando un calipso, entre ellos gané el campeonato. Ana singing, back to back, belly to belly, I don't give a damn, a donde la veré. El calipso es verdad. Si usted se pone verdaderamente a escuchar las palabras que ahí se dicen, se nota que son acontecimientos históricos, políticos, pero son verdades. Y la gente le gusta oír la verdad. That is the part that make her get sore. She said, if you want me and you be friend, Kitty, never you tell me that again. Never see a woman being so mundane. She washing and she cooking and she falling down. Never see a woman being so mundane. She washing and she cooking and she falling down. Last year carnival, she drink till she end. Hospital, and even on her sick bed in hospital, she asked the doctors for alcohol. Never see a woman drink so much rum. She washing and she cooking and she falling down. Never see a woman drink so much rum. She washing and she cooking and she falling down. When I come, have a woman, be have a falcon, come back on lemongrass. Mini root, curly root, granny backbone. Lick and toffee and lick and to rum. Bully bitters, carrera bush and the old time iron weed. She had sweet down south and wild bay leaf and spirit and even to low. She had black bush, elder bush, black pepper bush and cupid, parallel and capadu. Tambran leaf, wild cane, soldier, poplin, human, congo and even devil doer. Black mariah, wild cane, quarter bush, guinea grass and Christmas bush. She even had down to a certain bush, the Barbadians called pussy. Then, when I hear mush push, she had a lay down till I couldn't talk. She
letter to call from Capricorn, and this stop till she reach Orange Walk. The woman had me so surprised, I didn't know what to do. That a girl come and give me a cup in me eye, and I didn't know was who. But I hear wild bay leaf and lemongrass, I hear that good from Leo. I bring me donkey from Harlem Town. From Harlem Town, I had apartment with radio and telephone. I was deciding to make Trinidad my home. I had to return back to Panama, for I had no passport, but a cellular. And as I hit the town, my friend shook me hand, and they took me to a dance with a three-piece band, a drum, a guitar and maraca. Was a typical music of Panama. Que si te va, yo no me quedo, papa. Alfredo, si tú te vas. Que si te va, con quien me voy a quedar. Alfredo, si tú te vas.